Nedavno je Icardi objavio s kim ga je Vanda varala, spisak muškaraca. Među njima su i Keita Balde i Fazio. Pa bi ja sada da vi pogađate koji su ostali fudbaleri s kojima je moguće da je Vanda prevarila Icardija. S obzirom da ih je bilo čak 36 po njegovim spiskovima, možeš ti prvi početi. Mogu. Ovaj mu nije bio saigrač, ali se našao u to vreme u ligi. I sad s obzirom da ona njega varala i sa Facijom i sa Keitom Baldom, a on nije igrao sa njima. Kako nije igrao s Keitom Baldom u Interu? A da je igrao sa Facijom? Pa ne U znam. Romi. Nije. Nije. Nije, to ti pričam. Znači ne mora da bude. Ja bi drugog igrača Rome naveo iz tog perioda. Nemanju Radonjića. Mora Srbin da bude Čovjek umašan je uvek, u tom trenutku kao mlada, vrela krv tek došao na penine. Da se dokaže. Da se dokaže, tako je. Lepuškast onako, koliko ima, 18-19 godina, tu je negdje bio. Jest, vrlo moguće. I ja sam siguran, a s obzirom da je isto bila Roma isto u priči, ja sam siguran da je ona bacila oko, a on to nije odbio, ako se desilo 100%. Možda mu je Fazio preporučio, pa on bravo, sad da se pokaže bravo, pred imam starim ja nekoga, saigračima. tako je, bravo. Ima i Da, to. na preporuku, na preporuku. Išao, tako da bi ja njega stavio odmah. Ja bi išao sa jednim iskusnijim jednim njegovim saigračem koji podsjeća možda na jednog od najpoznatijih glumaca iz tih filmova za odrasle, Esteban Cambiaso. Da, sigurno, znaš. Pa 100%. zrači iskustvom, zrači nečim. A na koga pozivam? Johnny Sins? Pa brate, samo što je ćelav, ali dobro. Okej. Nastavite, pratimo vas. Neka bude. Drugi igrač također domaće radinosti. Opa. Poznat po tome što voli plave žene. I da možete pretpostaviti ko je uopšte u pitanju. Adem Ljajić, apsolutno sezona 2015-16, ja mislim da je on tada bio u Interu, tada je bio i Icardi. I s obzirom da on voli plave žene, u tom periodu je bila priča oko Sofije, jel? Da. Tako da, ona kosica, isto lepuškaš čovjek da kažemo. Isto mlad. Kad smo već kod kosice, ja bi opet sada malo prebacio na stranu iskustva i mislim da nije u pitanju igrač, već njegov trener, Roberto Mancini. Pa dobro, vedete, gledaj, bez starca nema udarca. Stari lisa, sigurno. A dobro, on je šmeker, brate, ono klasičan šmeker. Bio on, brate, on je verovatno je Icardi znao, ali je bio u fazonu neka šefe. Kao i Marijan Pro. Neka šefe, ako ste vi u pitanju, Udri sve može, šefe, da, šefe, ako je do vas. Treći igrač, koga bih ja istakao, pa jedan, ozbiljna faca u tom trenutku, Kevin Prince Boateng. 100%, jel znaš? Ma sigurno, pa nije propustio, ako mu se ukazala šansa nije propustio. A verovatno sva je prilika da mu se ukazivala ta prilika. Šansa, ali ako se ukazala nije propustio sigurno, tako da ja odgovorno tvrdim da je jedan od njih bio Kevin Prince Boateng. Imam kao predlog jednog Fićfirića, jednog Đilkoša, Rodriga Palacio, a Rodrigo, ako se sećaš s onim... Ako je njega pustila... S onim repićem malenim. Ako je vidi. Su oni oboje Argentinci, tako? A je, ona je volila Argentinci, ali opet... Volela je ona to. I još imao je taj repić, verovatno ga nije bilo sramota da pita. Možda je pomislio ovaj je lud. Jer ako ga nije sramota da nosi taj repić, nije bilo sramota ni da pita. Bitno je samo da pitaš, tako je. Očigledno da je... Ali ako je on uspeo tu da se ugura, ne znam, okej. Četvrti. Onda može bilo ko. A nije, to je malo i do samopouzdanja, što on kaže, ako on ima repić i to, znaš... Ovaj je otišao na reprezentativnu pauzu, a ovog nisu zvali i onda... Tako je, A nju mrzelo da ide do Argentine ili ako igraju, ko zna, ono, Boliviji gore, ono, 8... A onda je realno da bolje budeš u drugom timu nekom i da... Pa najbolje. Nećeš da osvojiš... Zato kažem Radonja. Gle, nećeš da osvojiš, vrate, svetsko prvenstvo, ali ćeš, vrate, da... Ali Vandu naru hoćeš. Vandu ćeš da osvojiš. Apsolutno, brate. Svako ima svoj trofej. Četvrti. Također jedan, ja sam gađam da ona voli te lepuškaste, znaš, ona je malo starija i sad ona gađa te pošto druge žene ne vole lepuškaste. Sa dječjom facama. Neko voli možda, znaš, ali ona voli te sa dječjom facom, verovatno ja bih rekao... Ta ženska lepota. Ne, stani, Alvaro Morata. Iskreno, znaš, ono, došao je isto kao mladi dečko, Španac. To je ta krv isto, da, ista krv, tako je. Kad ode opet na reprezentativnu pauzu, ona ode u Španiju, malo, razumiješ. Ima smisla, to ima smisla. Oni su sad bre u Galatasaraju saigrači. Jesu? U Istanbulu, po vrele istanbulske noći, da ne prepričavamo sad, ali... Onda je to sigurno. Nećemo, nije ovo za čak i nije YouTube. pretpostavka, ovo je fakat.
Nije za porodičnu emisiju. S obzirom da smo spomenjali Keitu Baldea, znači da očigledno ima preferencije prema tamnoputijim igračima, tu sam se dosta vagao od njegovih bivših saigrača. Danilo Pereira, jednostavno dečko, nema to u pogledu. On je na lep da ga mažeš. Ima jedan pogled jednog jagnjeta, nevinog, jedan divan pogled. A gdje su oni igrali zajedno? U Paris Saint-Germainu. Ali se u Paris Saint-Germainu također susreo sa ovim Mozesom Kinom, a taj mi s onim brčićima deluje kao Baraba. On jeste Baraba. Deluje bar kao Baraba. Deluje. On deluje zna kao da Baraba. ništa ne zna, ali ide srlja i hoće ga u životu potpiše za dobre klubove. To je sigurica. Može da pusti brkove, znači ide ga. Hoće ga. Da, opet idemo na samopouzdanje, ima istine. Da čujemo peti. Peti je moja velika želja. I ja se stvarno nadam da se ovo desilo, s obzirom na ono šta je ona uradio. Ja bih volio da je peti posljednji čovjek bio Maxim Lopez. Bravo. Da je ona napravila cijel krug, da je on izdao svog najboljeg druga zbog nje i da je ona na kraju završila sa Maxim Lopezom, da se Maxim Lopez tako osvetio Icardiju i da sada svi žive srećno i zadovoljno. Ovo će ovom uzeti sve što ima u životu. Maxim Lopez se osvetio svom bivšem najboljem prijatelju. U sportu nema pravde. Nema pravde u sportu. A Icardi ostaje bez ičega. Znači uleteo klizeći ortaku. Tako je. Tako da bi ja se tome nadam. Ne znam da li je do toga došlo, ali jeste 100%. Pa njoj je falilo da osjeti ono što je pre bilo, tako da što da ne. Uželjela se. Ako je tako, mogu bi jedan film da se snimi o celoj toj priči. Netflix. Čak i serija, bravo, čak i dokumentarac, ono. Kraće u 6 epizoda, bravo. Last Dance, brate, ovo je ono... Ja bi za kraj rekao Radamel Falcao. Da! Tigar, bravo, El Tigre, bravo. Ko zna njegove one neke slike sa treninga, mislim da je sve jasno, ne moramo dalje da impliciramo, da ne bi ostalo ono za mlađe od 18, starije od 18, da se ne drnamo na YouTube-u, ali jasno je svima koji prate. Da, sigurno. Ima i to smisla. Bravo, sigurno. Sad fali nam još realno 14, ali ne možemo mi... Ništa, neka pišu u komentarima gledaoci. Probajte vi da pogodite na koga vi sumnjate, da sprovedemo eto istragu i da vidimo šta mislite o ovim našim predlozima. Da li su oni možda bili nevaljali sa Vandom Narom?